Já, herra samkoma, Gunnþóra heiti ég og ég átti lögheimili í Austurhjáleigunni á Hnappavöllum fyrstu 30 árin mín og upplifði þessar framfarir í vegamálum sem að hér hefur verið lýst. Ég hérna með bók sem heitir Undir Breiðansfjöllum og geymir ljóð og lausavísur Þorsteins Jóhannssonar, vegaverkstjóra og kennara í Svínafelli. Og ég ætla að fara hérna með vísur sem að hann skrifaði á sínum tíma í gestabók Sæluhússins hér á Skeiðarársandi. Þá vann hann að lagfæringu vega ásamt nokkrum sveitungum sínum og kvaddi Sæluhúsið með vísum eins og honum var tamt. Þetta var vorið 1955 og ég ætla nú að reyna að finna þetta í bókinni, annars held ég kunni þetta. Sigrún, þú heldur á mikrofónum. Takk þér fyrir. Ég var nú viss að vera ekki. Heyrðu, ég bara hérna. Þú manst þetta? Já. Þetta er eitthvað svona. Hér búum við saman 6 í kofa. Á sandinum gerum vegabót. Þó að við förum seint að sofa, samt erum risnir árla á fót. Á hesthúsgólfinu er hvíldin góð, þótt hvorki búum við sæng né fljóð. Við höfum á borðum holla fæðu, hangikjöt, brauð og egg og smjör. Málefni berum mörg í ræðu, má hér því kallast líf og fjör. Svo hitum við stundum hafragraut, en helvít er það nú mikið staut. Við höfum bætt úr bráðum eini, brotið öldur og jafnað braut. Sigurgeir, Helgi, Siggi og Steini, samhentir vel í hverri þraut. Þar með Jón og Jakob tel, jarðýtu, bíl og dráttarvél. Nú kveðjum við þetta kæra bíli, klökkir í lund með daprar brár. Það veitt hefur okkur hvíld og skýli og heimilisfrið í nætur 3. Ekkert má fremur yndi ljá en útlegð á sumri vinum hjá. Þó nú hýrlegt heim að renna á hjóla þáki yfir auðn og fljót. Þangað sem faðmar fjalla og kvenna fagnandi breiðast okkur mót. Öræfa tignin hrein og há, heillandi svip og töfra á.